Babusing Bey HSLC exam marksheet kangbodet pen ajok kelong abang aling ta nangpachini-ik tha pusi kachiningri pon. Mukhim pu arong along tovar kemesen kavedet ajok ingnam ajo panponsi anije arong kacheleng kemesen nangji pura tovar kachesalok pon. BJP Nomati Mohila Morcha ingdeng kethom executive mei kangni pon. আৰু লগতে আমাৰ এই সভাত উপস্থিত 11টা Dom, pini neli Hills News Karbi Anglong thanji abangpi Sami Monjumi Teronpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Lasonsi Babusing Bey alangli seba asatlang ketok ke-undundet pen ning arong chipilo. Babusing Bey arong lake Kamar Tisso arong. Alangli HSLC asatlang ketokdun ke-undundet pen ajok alangli kepass amarksheet abang alangli dokan an xerox kori dam pen hem kedambom ahutsi chingbochok. Lasi kelong abang aling sitame Babusing Bey aphan nangpachini-ik asonte mesenji pusi Babusing Bey lamthe jaipon. Alangli ke Phuloni High School pensi kepass. Lasi majok le long pusitame labangso mobile anumber along nangcall-ikra nangpachini-ik tha pusi kachiningri pon. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo pon Mukhim pu arong along ta porivartan atomon japdam un-elang. Lasonsi Mukhim pu arong along tovar kavedet pen ajok rong asor thurpaksi tovar kachesalok asai dengpon. Lasonsi edon ahem pen inut bardunsi bang phokep amuluk chetodunlo. Lasonsi hadak arat atum komantusi tovar nangselam pipo ma pusi hadak arat atum kaningri pon. Havarkehat pen Longbamon Rongphar, Mohor Nebang Prodip Ronghang. Lake. সভানেত্ৰী বাইদেউ, আৰু লগতে ডিষ্ট্ৰিক্টৰ Lakha 16 nong Nomati constituency angkang Vothum Aji Medical IB along pini porphai sirkep along Bharatiya Janata Party Nomati Mahila Morcha ingdeng kethom executive mei kangnipon. Bangso amei along chetongdun Nomati Mondol President Jyoti Timung ahin pensi BJP alama pachipurpon. Mei chingpon pen aphrang BJP asong along keklemcheng abangphu atum aphan milur kaipon. Labangso amei chepahemphupon lake Nomati Mondol Mahila Morcha President Jyoti Rongpharpi ahin pensi mei chepahemphupon. Lapen Nomati constituency angkang Shakti Kendra lapen Booth Committee arpu kimi sitame pekpon. Bangso amei along Nomati angkang Mondol Mahila Morcha keklem kedam ko-ansi keklempon nanghelang ma, lahai aphuthak chingvai chingsaipon. Lapen Nomati Mondol Mahila Morcha atum chethan chimumponsi non kevangji MAC election aphan sitame keklem kedam kemesenji aphan chingvai chingsaipon. Bangso amei along kachetongdun East Karbi Anglong District BJP Mahila I-Charge anparta State Member Hewali Ingtipi lapen BJP Mahila Morcha VP Ambika Rongpipi lapen IT Cell Jilina Rongpipi lapen Social Media Co-Convener Kesap Ingjai lapen Karbi Anglong Block Development Board Chairman Jornal Ronghang atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Howraghat pen Longbamon Rongphar. BJP party প্ৰথম অৰ্গেনাইজ কৰিব পৰাটো আমাৰ পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায় আৰু শ্যামা প্ৰসাদ মুখাৰ্জী labang hini atumsi laso party BJP party ke senglo. Laso apotsi itum ke kaike sita meeting chingchi aphrang ke ilitum chikimo ponang kok pangkala handu. Lasi la Bharat Mata ke nanglitum kadokave ta jan chinilo, Bharat Mata to সকলোৱে জানে। সেইকাৰণে মই কোৱা নাই, lasi labang kethom আমাৰ ভাৰত মাতা আৰু আমাৰ শ্যামা প্ৰসাদ মুখাৰ্জী আৰু আমাৰ পণ্ডিত দীনদয়াল উপাধ্যায় আমি সদায় মিটিং আৰম্ভ কৰা সময়ত আমি তেখেতক মানে মেমৰি কৰোঁ। সেইটো কাৰণেহে আমি বন্তি প্ৰজ্বলন কৰা হয়। Athe pini ke ladak meeting along abang ke nanglitum belek aphan nangli ke public meeting নহয় আজি ইয়াত। কাৰণ আমি বিজেপি আইডিঅলজি আপোনালোকে জনাটো ভাল, কাৰণ আমি লিডাৰ হয়। আজি আপোনালোকে PS ৱাইজৰ প্ৰমুখ চাব প্ৰমুখ হৈছে, কালি আপোনালোকে মণ্ডলত আহিব, মণ্ডলৰ পৰা আপোনালোকে ডিষ্ট্ৰিক্ট যাব, ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা ষ্টেটত যাব। হা? তেতিয়াহ'লে আপোনালোকে যদি এইবিলাক নাজানিলে পিছত আমি লাজ পাম নহয় তাত। আৰু Nangdenglo lasi na. Laso angbong kepi kong chethan pon ma non kevangji aphan, MAC election kevangji aphan lahai kepi kong chethan pon ma laso aputhak thanji ma. Pini nelitum Nomati Mondol Executive meeting ithom meeting along pini ke nelitum organization meeting apotsi nelitum abang ke pini ke je nelitum BJP adol kosonsi kepangtangji ma labangso alamsi nelitum chingvailo lapen nelitum pini ta kachingvai dolo je mohila nelitum committee nelitum pangtangpo lasi next MAC election sitame nelitum mohila ahin pensi nelitum kepangtang pensi nelitum next MAC election sitame nelitum mohila pensi pahai pensi nelitum pini amei abang ke nelitum cheparai. Lapen te pini lam Longkan abang PS atum chetonglo mohila PS atum. Pini labang ke laso amei along abang ke nelitum abang ke executive meeting apot nelitum abang ke mondol committee pen 45 jon amei member chetonglo. Lapen PS wise pen ke nelitum secretary lo, president secretary abang ke sub secretary. Lasi latum abang ke PS. Nomati Mohila Morcha executive member do kono kadokave mane bangso amei along bangso to mane nelitum kachingvai pon abang ke la PS, booth committee atum aphan abang ke selected president mane pramukh sub pramukh kosonsi dolo lapen ke pasta PS along booth kendro lasonsi nelitum sitame Mohila Morcha pen lasi laso abang nelitum sitame nelitum mane ponlo lapen ke nelitum Nomati Mondol Committee Mohila lapen kita Nelitum kadokave sitame chehanglo, kisuman abang ke non apor abang ke sokle lo bot na nelitum ning nangchetongdun. Kadokave mohila atum kosonsi mane keklem pon nangji ma, paprang ponji ma laso athak, laso chingvai ponlo, chethang ponlo, chethang ponlo. Lapen ke kevang jilang ako MAC election sitame nangkelelo, laso ahut along sitame nelitum mohila morcha atum mane chepaduk duk pen, kangpring pen kangpring mane pahai ponji, laso sitame mohila atum chethang kachinghon pon do, laso kevang jilang election ahut nangke mohila morcha ajakong pen pahai ponji. Tangte pini nelitum dak Nomati along Mahila Morcha third executive padopon along kadokave mane bangso amei along bang chetong abangke, nelitum kachingvai pon abangke la case, mane booth committee atum an abangke 70% mane promukh sub promukh kosonsi itum-ponlo, lapen ke Sopti Kendro aphan ke pasta a-PS along Sopti Kendro lasonsi nelitum sitame Mahila Morcha pen sengponlo, lasi laso abang nelitum sitame nelitum bachang ponlo, lapen ke nelitum Nomati Mondol Committee Mahila lapen abangta nelitum kadokave sitame chehanglo, kisuman abangke non apor abangke sokle dokok ma inut banghini nangchetongdun dokoklo, lapen ke nelitum pini amei along abangke kadokave mohila atum kosonsi mane keklem pon nangji ma, paprang ponji ma laso athak, laso nelitum chingvai ponlo, chethang ponlo, chethang ponlo, lapen ke kevang jilang ako MAC election sitame nangkelelo, laso ahut along sitame nelitum Mahila Morcha atum mane chepaduk duk pen, kangpring pen kangpring pen nelitum mane pahai ponji, laso sitame nelitum mohila atum chethang kachinghon pon do, lasi kevang jilang election abangke nelitum Mahila Morcha ajakong pen abangsi pahai pon. Admission opens for Arts and Science stream at Global Junior College of Tundong, Nambaklia, Karbi Anglong. Global Junior College offers more facilities like playground, library, computer education, less fee structure comparison to others, and it also provides laboratory for science stream. Learning benefits like creative education plan, helping good environment, loving and caring atmosphere, wide and varied curriculums, surprise activities. And for more information, contact 6000783490/8638165568. Pini abirta lapu-an si kangtonpon iklo, lang-ikbom tame Hills News Karbi Anglong. Kardom.